ya tema dihamu parmusina di naung dewe kamu godang mula-mula do godang coba-coba noek pe dihamu parmusina mi kae mah godang dia di asangkian yang lihat panggabian lihat dang parhorasan dihami kasuhuton tarlumo bima nang di pinopar ni apa sari maduon beda rumah godang dia di
oleh tema di Tuhan tah nunga ta muhai ulau tadi di kion margite tor di hajuton jadi noek pe sipulat tama jadi di hampar musim nami tirahuin nama video benai pawatan beda bang masih tiu-tioi las padong ma nang tu hasahatan Jadi